la idea roquista. Después de morir Alcina, como una sombra camina con su guadaña a la vista. Cuando la vieja conquista, tan mentada del desierto, cruza los campos abiertos, llegando al indio infortunio, para que no quede uno sino prisionero muerto. Era ese tiempo que andaba el hombre de alma más fría, cuando a cada toldería se saqueaba y se quemaba, y a la familia se arriaba como hacienda los aulazos, cuando mujeres en brazos llevaban sus criaturas de a pie sobre la llanura sin más rumbo que el ocaso. Y fue una vez que arrestaron hasta los muertos de viejo, que a un indio capitanejo la familia le llevaron. Y del infiel comentaron que al ver lo suyo de a pie, frente al ejército que los arriaba agonizante, se les cruzaba delante montado en un pangaré. Cuentan que lo corrieron varias veces para bolearlo, pero hubo que abandonarlo porque alcance no le dieron. Lo vieron y lo revieron, porque de la lejanía todas las tardes volvía sobre el pangaré su estampa, gritando, gritando el pampa que a su familia quería. Comentan que al pangaré le tendría tanta confianza que levantando la lanza los insultaba de a pie. Luego saltando otra vez sobre el pingo que escarciaba, de lejos les galopeaba y como una burla nata lo hacía parar en dos patas y otra vez le disparaba. Y al rudo capitanejo no pudieron ni los chumbos alcanzarlo con sus zumbos, porque siempre estuvo lejos. Y al paso lento del viejo ejército veterano, cuentan que solo el indiano a lo suyo acompañó, hasta que la tropa entró a dominios del cristiano. Vaya a saber qué capullo, qué sentimiento de padre lo empujaba sin recuadre a seguir tras de lo suyo, porque hasta en el peor barullo aquel salvaje sostuvo el amor, y mientras anduvo cuerpeándole al remintón fue mostrando un corazón que el invasor no lo tuvo. El indio entero sabía, por hechos claros y fijos, que a su mujer y a sus hijos ya nunca más los vería. Quemadas las tolderías y la familia en prisión, cantaba la negación del mundo soberbio y ciego, acariciando los egos de la civilización. Porque después de las muertes que sangró la gran región, como en una maldición quedó la tierra sin suerte. La paz huyó un tanto inerte y la justicia tal vez en pelo en el pangaré con el indio se habrá ido a esperar en el olvido que Cristo vuelva otra vez.